mu Nyakabiga nta mutekano hari haba ku murango haba no mwijoro. Mu misi yeze twaragiye manifestation dufise n'ibyo byapa mwaramubona byamiriza twaziye imanda mu nyuma murabona ko bahinduye imikenyuro yo kuturasa. Baramurana ko bahinduye bakaza ari benshi kubera kwibarabara natwe twaragirageje baradutwaye n'abantu. Ubu rero murabona cyahindutse barabitse zya nkinzo mu bisazo mu manifestation mu polisi yitwaze nembo n'inkinzo ariko hano bitwaza inkoho kandi bakaturasa. Umutekano ntawo hari ikimenyeme hamwagiye muraca murabona ko ari amabarabara yimbwe, murabona yuko hano amapine ariko araturirwa, murabona ko na circulation atari nini cyane. Mu bisanzwe ubu ntimubona abantu benshi bari kutukwitugwi, nta mutekano hari kuko niyo abonye abantu bane canke batanu uwo adashoye kurasa bakamufata bashamutwara. Ikimenya yamenye turafise abatwaye bataragaruka nabandi bagarukanye mugabo bakuze cyane bababaje gose. Ico gituma rero twebwe ubu twahinduye strategy nawo nkuko nabo bayihinduye kugira ngo tutakaza abantu hanyuma dushobore kurwanya ikingo ca Petero Nkurunziza. Kandi ubu nahasigaye n'abasuma abapolisi baza bakabaka amatelefoni bakayatwara ntitwa tuzi yo batwara. Ntuzi ko ari abapolisi niko ari imbonera kure mugiye tubona bambaye impuzu z'igipolisi twe twabaguriye tubona ko ari abapolisi b'igihugu ariko ntibakora nkuko bateze gukora.